võib-olla eksimused tulevad, sest Transil neid kiireid tehnilisi mehi on seal ees küllalt. Siin Javski liipine äärte pealt. Kauglöök ja see on ebamugav Laurentjevi jaoks võttis. Kui siit nüüd väga võimsa soolo teeb siin Javski omakorda ja läheb sealt lööma ning eksib selles olukorras küll nüüd tõrjaga Laurentjev enda ette täpselt, aga hakkab Kaljumäed ette võtma. Ja Kaljumäe on piisavalt kiire, et seal mitte loostud jätab löömata Ivanov praegu selles olukorras. Kes on löönud 6, ehk siis kaks selget ründajat on löönud Infoneti eest ainult 18, kui siit Infoneti jälle tuleb. Ja Matrosov tõrjub seal selle Ivanovi, see nii oli transimehe jalg vahel. Volodin diagonaaliga hästi, leiab sealt Kulinitsi üles, Kulinits värav alla ja sealt nüüd Ivanov enam ei eksi ning selle koha pealt ei ole võimalik eksida ja Ivanov lööb ära. Ja saab minna varumehi kallistama ja natukene seal sooja ka juurde, äkki keegi annab korraks joppe ümber. Aga 68. minutil Infonet asub seda kohtumist. Juba see, kes kuhu ja ei pruugi selgeks saada veel mitte midagi. Ivanov tuleb kaugel posti selles olukorras ja see oleks olnud ilus lõpetada see mäng. Teise värav, aga mis selle kohtumise saatuse lõplikult otsustaks. Malov läheb üksinda veel siit, võtab endale vasaku jala peale ette. Malov lööb ja oi kui ilus värav oleks olnud, aga lööb üle. Peaaegu oli ristnurka minemas, aga nüüd on kõik ja vilistab Juri Frischer selle kohtumise lõppenuks.